planning to quiz your head off. She's bad. Ready, my mini car, take away. My blood bikes and weech. Mountain tar pari, kevlen wadai, meddygol, bris, trwy drafig trwm, a mountain tar pari, gwaed hefyd. Nid dyma'r gwaed sydd ei angen arnaf. Rhaid iddo ddod yn syth o'r gwyf o raig harf, ac nid oedd ei harrau fyddai ar gefn beic. Mewn am tri! Pwy sydd wrth fy nrws? Rhowch i feigiau gwaed Cymru heddiw. Rydym yn wirfoddolwyr hyfforddedig sy'n rhoi ein hamser i roi gwaed ar gefn ein feigiau i bobl sydd ei angen.